Sian ôl i'r drydedd rown gyn derfynol yn yr adran hun. Pum Cymro ac un Sais yn eu canol nhw. Ar Cymro, Dylan Wyn Jones. Ar stan 6, Fos i bell amlaen ar y funud yn gollwng lawr i'r ysgwydd gyntaf na. Wedi cael tymor, i'w gofio wedi ennill sawl cystadleuaeth. A bron yn bob un rownd erfynol sydd wedi bod lenni, felly fydd o'n gobeithio am un gam yn bellach heddiw. Un arall o'r criw enfawr o gneifwyr sy'n dod trwy'r rhengoedd yn Gogledd Cymru. George Olaf a Dylan Wyn Jones efo'i gilydd tro yma. Lawr yr ochr ola. Pwy ni hwn? Chloe Jones ydi hwn. Yn gornel dde'r sgrin, Phil Groves ei gosa at hynny. Un arall o Benri'n gwyr, un o deulu mawr o gnifwyr lawr yn Benri'n gwyr na. Yn yr adran yma ers sawl blwyddyn, felly bydd o'n gobeithio mae hon i'r olau iddo fo. Ochr draw iddo fo, mae Jeff Jenkins, y Cardi, fewn i'r tansail yna. Ond drychwch ar George Olaf, yr Olaf fydda blaenaf ar y funud. Fyny'r gwbl efo, lawr yr ysgwyd gyntaf, Dylan Wyn Jones. Un o dri brawd sy'n cneifio, ochrau llan rŵs na, lawr ar y longblos, ond drychwch ar George Olaf. Fos i bell amlaen, yn troi am adre ar oen, 3-5. Dim ond dau ar ôl, chynnig o dwtio ar y frisgad na. Bwysig bod o'ch gwared o hwnna, eitha'i gosbyn drwm allan yn y cefn ar safon. Os nad yw'n cael eu cyfan i ffwrdd, George Olaf e, Sais, yn ganol y Cymru ac i weld yn gyfforddus iawn. Ond dim am hir, yn ôl Dylan Jones, i fewn a Dylan Jones am ei chweched oen. Felly dim byd llawer yn gwahaniaethu, dwy llon crib. Wrth i ni weld y llun Llydan yn hyn, mae'n dal rhwng corlan 5 a 6 ar y funud. Ond lle mae Jeff Jenkins ar 3, dydy o'm yn bell ar ei holi. Y Cardi, fyny'r gwddw iddo fo. Lle mae Phil Grove a Deion Roberts ar 5, mae nhw yn troi am adre. Ond drychwch ar Jeff Jenkins dro yma, ar 3. Jeff Jenkins, George Olaf a Dylan Wyn Jones yn cnifio. Mewn tandem, dim byd rhwng y tri yma. Dwi'n meddwl bod Jeff Jenkins wedi cymryd y blaen o'r saes drama. Ond mae George Olaf yn deud, dwi'n meddwl, bos i lawr yr ochr yma. O, mod i gael cic wrth i fyd gamol o. Costio cwpl eiliadau yn fan hyn. Allan, rownd y gornel, nôl am ryw chydig ar y cefen, ac i fewn efo. Am i chweched, am i seithfed oen. Pwy sy'n ar oen gorau orffen? Mae'n wedi gweld y sgoriau uwch i pennau nhw i'r ddwy rownd gynderfynol flaenorol felly. Mae'n yn gwybod yn union beth sy'n angen iddyn nhw'n neud i gyrraedd y 6 ucha. Dipyn o doriad o 19 lawr i 6, ond fel yna mae'n gweithio. A pwy sy'n ar y blaen? A pwy sy'n mynd am adre gynta? George Olaf, fod yn un edrych ar y fos i bell amlaen. Mae'n agos iawn. Lawr o dan y goes blaen na. Tynnu hi fyny i gael tynnau'r croen. Allan i blaen y goes. Dylan Jones yn y cefndir, ddim yn bell ar ei ôl o. Ond George Olaf yn gwasgu'r botwm goch ac yn wir yr olof fydda flaenaf. Yn yr awn gynderfynol ola yn yr adran hun.